الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таалагъа арты битмес кепдеги макътавлар болсун. Бизге динден англав да берип, бусурманлардан да этип, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам умметинден этген. Аявлу дин къардашларым, бу гьалиги вакъти олай вакъти. Адамлар бирев сёйлейген заманда, бирев сёйлейген заманда башгъалар тынгламайгъан. Барыбызгъа да белгили, уьйде турагъан телевизорлеге къарайгъанлагъа айрокъда, шу «Пусть говорят» деп айтагъан бир передача бар. Бирев сёйлей буса, къалгъанлар тынгламай. Ким бек къычырып бола шу кёпдеги вакъти. Къычыра, къычыра, халкъ къычыра, тек тынгламай. Олай болгъан заманда артда болагъан натижасы, результаты болмай деп айтсакъ да ярайгъан тюгюл. Къуранда Аллагьу Таала бизин Пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи ва салламны гьакъында айтагъан ери бар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. «واسمعوا وأطيعوا», – деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сиз тынглагъыз ва огъар мутиъ де болугъуз деп айтгъан ери бар. Аллагьу Таала о эки де сёзню маънасын чече туруп айта, алимлер чечип айта маънасын. «واسمعوا سماع قبول», – деп айта. Тынглайгъан заманда сиз тынглагъыз о айтылагъан сёзлени къабул этежек йимик деп айта. Бир къулакъдан гирип, биревюсюнден чыгъарагъан кюй тюгюл, аявлу дин къардашларым. Тавда бир адам бир керен оьзюню къойларын тас этген болгъан. Тас этип къойларын да, къой чу, излейим деп айтып чыгъа бу. Бу бизин Дагъыстанда болгъан зат. Чыгъып, къыдыра туруп, къыдыра туруп, бир тав башгъа етише бу. Етишген заманда къарай, бир адамны гёре, бичен чабып турагъан. Ягъына бара бу, къычыра, булай этип, къолун да этип, гёрген заманда бу ягъына геле. Огъар сорай: «Не мурадынг бар?» – деп айта, къолу булан булай этип. Я бу гёрсете, булай этип гёрсете къолу булан, къулакъларын гёрсете къойну, гьар бир тюрлю кюйде гёрсете. Къойларын тас этгенин англатма сюе огъар. Къолу булан булай эте, багъып тура эди къойларын, къойларым гетип къалды деп айта. О адам бугъар тынглап, тынглап, тынглап айта бугъар: «Дюр, – деп айта, – шу ер мени ерим», – деп айта бугъар. «Шу сен гёрсетеген ер, бары да мени ерим», – деп айта бугъар. Бу бугъар англата: «Къойларым бар, – деп айта, – шу гетип къалгъан», – деп айта. «Гёрмедингми?» – деп сорай. Бу айта, тынглама тынглап огъар: «Шу сен айтагъан шу ер бары да мени ерим», – деп айта. Сонг бу къой тас этген адам айта бугъар: «Ары барып гетдим», – деп айта. Буса айта: «Дюр, шу бары да ер меники», – деп айта. Яхшы деп бу чыгъып гете. Барса, къарай, къойларын таба шо ерде. Гьал къойларына гелеген заманда: «Къой, шугъар баракалла билдирме де билдирип, бир къой да берейим», – деп айтып, бу айтмагъан: «Муну къайдан табарман?» – деп айтып, бугъар гелип, магь деп къоюн бере. Магь къоюн тебере булай. Бу айта: «Муну нетейим?» – деп айта. «Сен айтгъан шо бу ерде», – деп айтып, деп айта. «Мен барып шону алдым, къойларын тапдым», – деп айта. Бу айта: «Я, бу къойгъа мунча ерни алышдырып къоягъан боламы? Авур ер тюгюлмю чи?» – деп айта. «Я, магъа да муну тебере», – бу айта, «магъа тарыкъ тюгюл сени къоюнг, – деп, – мунча ерге бир къойгъа алышдырып къояман, мени муну тебере». Гьасили калам, булар экевю де сёйлеше. Ёлда биринчи ким бирев ёлукъса, бирев ёлукъса, эки ёлукъгъан адам арасында гьукму чечсин деп айта. Гетип барагъанда бирев ёлукъгъан. Буса айта: «Валлагь, къойларымны тас этгеним, гелип шугъар сорадым. Гетип къалгъан къойларымны айтып, къолума шо ерге», – англата бугъар оьзю айтгъан кюйню. «Шо айтгъан кюйде барып тапдым, гелип шу къойну берем, бу да алмай», – деп айта. Буса айта гьали огъар: «Валлагь, мен, – деп айта, – бичен чабып тураман. Шу ерде магъа, – деп айта, – шу ер сени еринг сорадым, – деп айта. – Мен де айтдым шугъар дюр деп айтып. Арадан бир аз заман да гетмей, къойну алып гелген, алышдырайыкъ деп айтып». Тынглама тынглап, тынглама тынглап, буса айта бугъар: «Сизин алдыгъызда да гелген къадилер, моллалар, – деп айта. – Бу къой чу нечик де, – деп айта, – сыйлы берсегиз, о къатынны мен къайтарып алмажакъман». Не затны англайбыз, аявлу дин къардашларым? Гьар адам сёйлей гьалиги заманда, тек тынглайгъан адам ёкъ, гьар ким оьзюню оюнда. Ахырдагъысы, булар экевю де айтгъан чакъы заман, бары да сангырав болуп къалгъан гьалиги заманда. Бары да сёйлей, оьзюню затын сёйлеп тура, сёйлеп тура, сёйлеп тура, тек тынглайгъан адам ёкъ. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин олардан этмесин. Бизин этсин кёп азын оьлежекбиз. Аявлу дин къардашлар, муна гьали биз шунда гелгенбиз, бугюн жыйылгъанбыз. Шунда жыйылгъан заманда гьар имам чыгъма ачып ваъза этди. Гьар этилинген ваъзалардан сиз оьзюгюзге юрегигизде, оюгъузда къоюгъуз бир яхшы-яхшы ерлерин. Уьйге баргъан заманда уьюгюздегилеге де айтар йимик. Бир аз сама, бир сёз булан аздан бир пайда гелтирер йимик. Пайхаммар алайгьиссалам айта чы: «Баллигъу анни валав ая», — деген. «Менден сиз халкъгъа етишдиригиз бир аятны самакъ», — деген. Олай болгъан заманда, аявлу дин къардашларым, гьар ким биз оьзюбюз, ола, мен намазда къаламан, озатаман деп айтып къоюп къоймайыкъ. Бир аз гьайын этейик уьюбюздеги лап да аявлу, оьзюбюзге аявлу болгъан адамларыбыздан. Эгер де бир залим бир от янып тура буса, шо отгъа тюше турагъан бир капир адам болса, капир адам, чап шо кёмек этсин, отгъа тюшюп къалмасын деп айтып. Неге бизге ярамай, аявлу къардашлар, о дюньяны уьстюнде от бир керен яна буса, ондан 70 керенге ону гючю гючлю жагьаннамны оту. Лап да аявлу болгъан къызардашларыбыз, агъаларыбыз, инилерибиз, хоншулар, къардашлар, неге ярамай бизге аявлу болгъан адамланы жагьаннамны отундан сакълама, аявлу къардашларым? Шо кюйде, шу бугюн шунда айтылгъан затлардан бир-эки сама пайдасы алар йимик. Мен, иншааллагь, бир хабар эсгермеге сюемен. Оьзю бир уллу алимни гьакъындан. Шакъикъул Балхи деп айтагъан бир уллу алим болгъан, бир уллу алим. Ону алдына гелип охугъан. Охугъан Гьатимул Асам деп айтагъан, о да бир уллу алим адам, ону алдында охугъан болгъан. Кёп заманлар ондан тургъан. Бир керен ёлукъгъан заманда бу учитель сорай оьзюню алдындагъы шо мутааллимине сорай, ученигине сорай. «Нече йыл болса мен ондан турагъаным?» — деген. Бу айта: «Валлагь, 30 йыл бола», — деген. Бу айта: «Я, шу 30 йылны ичинде сен менден не пайда алгъансан?» — деп сорай. 30 йылны ичинде, 30 йылны ичинде не пайда алгъансан деп сорай учитель оьзюню ученигине. Бу айта: «Валлагь, мен, — деп айта, — шу 30 йылны ичинде, сизин янынызда тургъанча заманны ичинде сизден мен, — деген, — алты калима, алты калима уьйренгенмен», — деген. О эсиме геле деген, шу алты калиманы мен, эгер де герек шу алты калимагъа мен амал этип болсам, къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала мени жагьаннамны отундан ва фитнелеринден сакълар деп айтып эсиме геле деген. О заман учитель айта бугъар: «Я, магъа да хабарласанг шону, — деп айта. — Магъа да айт, — деп айта, — шу менден алгъан пайдангны», — деп айта. «Мени де эсиме геле, — деген, — сени эсинге гелегенде йимик, мен де шогъар амал этсем, — деп айта, — магъа да, иншааллагь, пайда болар», — деп айтып, учитель айта оьзюню ученигине. О заман бу учениги айта бугъар. Къуранда Аллагьу Таала айта, бу биринчисин башлай айтмагъа. Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها». Ер юзюнде бир зат да ёкъдур деген, бир жан болуп деген, ону ризкъысы Аллагьдадыр деп айтагъан аят бар. Ай, Аллагьу Таала бары да махлукъатгъа Аллагьу Таала оьзю ризкъысын етишдире. Къуранда аят бар олай. Къуранда аят болгъан сонг, аявлу къардашлар, биз де герекбиз шо алим оьзю мекенли кюйде, якъын кюйде, мекенли токъташгъанда йимик, биз де герекбиз. Аллагьны алдында бизин ризкъыбыз барыбызны да. Аллагь бизге ризкъы бере. Шогъар бизин юрекни токъташдырып да, аявлу къардашларым. Эгер де биз эсибизге гелсе, валлагь, магъа бу гелеген пенсия болгъан буса, къайдан магъа аш бар деп айтып эсибизге гелсе, яда, валлагь, мен бир ерде ишлемей болгъан бусам, магъа чы бу уьюмде къайдан болар, мен буланы сакълай деп эсибизге гелсе, оьзюбюзден гёрсек бар затны. Аявлу къардашларым, кёп алгъа барып бармажакъбыз. Иманыбызны да пайдасы болмажакъ олай болса, аявлу къардашларым. Бу айта, бу аятны эсгерип. Ва мен, деп айта, шу аятны охума да охуп, шу Аллагьу Таала оьзю эсгерген давлат деп айтып, гьайванлардан, жанлардан, шолардан мен де оьзюмню шу Аллагьу Таала яратгъан махлукъатдан мен де бир махлукъман деген. Шолардан гьисап этдим оьзюмню деген. Аллагьу Таала уллу болуп пилге де бермей къоймай ризкъысын деген. Гиччи болуп, гиччи болуп хомурсгъагъа да бермей къоймай деген ризкъысын. Аллагь оьзюню ризкъысын гьар затгъа етишдире деген. Олай болгъан заманда, ففوضت أمري إلى الله. Олай болгъан заманда мен деген оьзюмню бары да ишлеримни Аллагьу Таалагъа, ай, Аллагьгъа таянып бары да ишлерим деген. Аллагьу Таала магъа ризкъы бережек деп айтып, ва Аллагьу Таалагъа мен къуллукъ этмеге башладым деген. Башгъа затны гьайындан юрегимни тайдырып деген. Аявлу къардашлар, барыбызгъа да белгили Иса пайхаммарны анасы Марьям. Оьзю шо мигьрабны ичинде турагъан заманда Закария пайхаммар алайгьиссалам янына гирип гелген. Гирген заманда бу къараса, терезеде емишлени гёрген. Емишлени гёрген заманда бек ажайып болгъан. Башгъа адам алып гелгенми экен? Бу оьзюнден къайры адам гирмей болгъан ону янына, Марьямны янына. Башгъа адам гелип сама къалмагъан экен. Ким алып гелген экен бу емишлени деп айтып, бугъар сорагъан. Бу емишлер сагъа къайдан гелген? «هذا من عند الله», – деген. «Бу Аллагьу Таала магъа берди», – деген. О заман бу Закария пайхаммар оьзю, деген, о пайхаммар, ону шеклик этип тюгюл, амма ажайып болуп, дей, ойлашгъан: «Аллагьу Таала шолай бирденден оьзю сюйген зат этдирип болгъан Аллагь, мен къарт бусам да, Аллагь магъа яшны берип бола», – деп айтып, шо сагьат шо ерде дуа этген Аллагьу Таала: «Гьей Есим Аллагь, сен магъа олай улан бергин, мен оьзюм алам, ондан сонг ислам динде, ай, бары да оьзюнден уллу зюррият болажакъ, оьзюнден имамлар болур», – дуа этген Закария пайхаммар оьзюню къартлыгъында. Аллагьу Таала огъар айтгъан: «Сагъа туважакъ улан, – деген, – оьзюню де аты Ягья болажакъ», – деп айтып айтгъан. О заман гелип къатынына айтгъан заман, къатыны айта: «Я, биз чи 100-ден де артыкъ йыл болгъан олагъа, 100-ден де артыкъ». Бу айтгъан: «Валлагь, магъа Аллагьу Таала олай къартлыгъымда яш берерми?» – деген. Аллагьу Таала сюйсе, бары да болай, къардашларым. Аллагьу Таала биревге алып гелмесе де, биз эгер де Аллагьугъа герек кюйде таянып болсакъ, Аллагьгъа таваккал этип болсакъ, иншааллагь, Аллагьу Таала бизге шо пилге уллу деп айтып, шогъар ризкъы бермей къоймайгъандай йимик, ва гиччи деп айтып, хомурсгъагъа бермей къоймайгъандай йимик, бизге де, иншааллагь, аявлу къардашларым, Аллагь ризкъы бережек барыбызгъа да. Амма бизге герек къатты кюйде иманыбызны къатдырма ислам динге. Бу айта, экинчиси недир деп сорагъан заманда, бу айта, Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة». Бары да муъминлер деген, иман салгъан муъминлер, бары да бири-бирине агъа-инидир, дин къардашлардыр деп айтагъан аят бар деген. Мен шу аятны охугъан сонг деген, мен деген, бары да муъминлер, бары да муъмин. Муна тавланы аякъ бу янгъа къыргъа тайды, бу чыгъышдан бир къыргъа тайды, дагъы о якъгъа тайды, къумукъланы ортагъа алып тюгюл. Бу айтгъан, бары да муъминлер, бары да муъминлер, миллетин, затын айырмайлы, муъмин болгъан сонг, мен барын да оьзюме агъа-ини этдим деген. Мен деген, олар булан бир де душманлыкъ тутмадым деген. Аллагьу Таала олагъа не зат берип къойса да, мен бир де гюллемейдим деген. Бир де гюллемейдим деген. Эгер де бир муъминге, бир муъминге, машрикъдеги бир муъминге бир зарал тийип къалса, шу оьзюме гелип тийген зарал йимик оьзюме къайтараман, авуртагъандай йимик гёремен деген. Магърибдеги биревге, магърибдеги биревге бир яхшылыкъ болуп къалса, шогъар болгъан яхшылыкъ саялы мен бек сююнеген деп, олай оьзюмню юрегимде иманымны къатдырдым деген. Шу аятдан сонг деген. Гьали къарайыкъ, аявлу къардашларым, гьар ким оьзюне сорав берейик. Муна къарагъыз, Иракъда не зат болду? Ливияда не зат болду? Палестинада не зат болуп тура? Сирияда не зат болуп тура, аявлу къардашларым? Гьар ким оьзюне сорав берейик. Нече керен Аллагьгъа биз тилегенбиз: «Аллагьым, сен шо Сириягъа ва бусурман къалгъан пачалыкълагъа болуп турагъан шо пасатлыкъдан, Аллагь, сен тайдыргъын, шолагъа енгиллик этгин», – деп айтып. Муна гьар бирибиз оьзюбюзге сорав берейик, аявлу къардашларым. Неге биз сорав бермейбиз шу гюню оьзюбюз оьзюбюзге? Неге биз башгъа муъминлер саялыгъа, неге биз ойлашып къарамайбыз? Бу гюнлерде биз, аявлу къардашларым, бирев 13 керпич салып уьй этсе, хоншусу этеген заманда обязательно 14 этме тарыкъ. Хоншусу 13 болма тарыкъ. Шо кюйде бирев биревге къарама да къарап, борчгъа гирип буса да, алгъа багъып барма тарыкъ. Шо кюйде гюллей туруп, гюллей туруп, халкъ чы гюллейди бир-биревге, аявлу къардашларым. Гьалиги заманда агъа-ини, агъа-ини, бир ана-атадан тувгъан ата агъа-ини, оьзюню яшы бир аз осал болуп къалмасын шу оьзюню инисини яшындан яда агъасыны яшындан деп айтып, о этме къарамайгъан зат, аявлу къардашларым. Гюллей туруп, агъа-ини бир-биревню гюллей, аявлу къардашларым. Ярайгъан затмы? Аллагьу Таала бизге буюра, бары да муъминлер деп айта. Амма муъминлерден къайры лап да бизге ювукъ адамлар, лап да ювукъ адамлар бирев-биревню гюллеп, гьатта бирев-биревню оьлтюреген вакъти гелди. Уланы атасын закат этип оьлтюрген сонг, дагъы не затны гёзлейбиз биз, аявлу къардашларым, гьалиги вакътиде? Бу айта: «Валлагь, сен, – деген, – шу айтылгъан затланы, магъа айтгъан затлар, – деген, – бек пайдалы затлар, – деген. – Иншааллагь, мени де эсиме геле, мен де шо кюйде, шо кюйде амал этермен», – деп айтып, уьчюнчю де айта оьзюню гишилигине. Уьчюнчюсю недир деп сорагъан заманда, бу айта: «Гьар инсан бу дюньяда яшагъан сонг, оьзюню бир сюегени бола, – деген. – Мен, – деген, – къарадым, – деген, – оьзю сюеген адам болгъан сонг, сюеген болгъан сонг, мен къыдырдым олай затны, бир де о сююв айрылмайгъан затны, – деген. – Бир затны сююп, азман айрылып къалгъан зат, о неге тарыкъ магъа?» – деген. «Шо саялы мен, – деген, – Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмекни кёп сюйдюм, – деген. – Оьзю магъа пайда бережек, – деген. – Башгъа затланы юрегимден тайдырдым, – деген. – Оьзю Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмеге де къаршы болажакъ. Ва ахыратгъа гирген, ахыратгъа баргъан заманда о Аллагьу Таалагъа этген мени къуллугъум магъа табулажакъ, – деген. – Магьшарда магъа табулажакъ, сырат кёпюрде табулажакъ, – деген. – Амма къалгъан затланы барын да, – деген, – мен къалгъан затланы барын да юрегимден гесдим, – деген. – Неге тюгюл эсе де, – деген, – мен эгер де дюньяда уьйню сюйсем, Бир аздан оьлгенде менден сонг адамлар къалажакъ. Машин сюйсем, олар башгъалагъа къалажакъ. Телефон сюйсем, олагъа къалажакъ. Бары да затлар айрылажакъман деген. Амма Аллагьу Таалагъа этеген къуллукъ булан, Аллагьгъа этеген къуллукъ мен бек сюйсем, шо магъа ахыратда да болажакъ пайдасы, ва бу дюньяда да мен талайлы къуллардан болажакъман деп айтып, шо ният булан деген. Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмекни сююп юрегиме шону сыйындырдым деп айтып айта болгъан. Бу айта, валлагь, нече де арив англамасан деген. Тюппе-тюз айтасан деген. Дёртюнчюсю неди деп айтып сорагъан заманда бу айта, гьар инсан деген бу дюньяда яшагъан сонг, ону душманы болмай къалмай деген. Душманы бола деген. О душманлардан да мен гьисап этемен эки затны деген. Капирлени де, шайтанны да деген бу айта. Тек деген, о капир деген, ону душман этип тутма оьзюме бек енгил гёремен деген. Ону булан мен къазаватгъа чыгъып къалсам да, о мени оьлтюрсе деген, мен шагьит болуп оьлермен деген. А эгер де мен ону оьлтюрюп къойсам, бу мекенли кюйде токъташгъан къазават, бу гьалиги заманда болуп тургъан гьапур-чупур тюгюл, мекенли кюйде къазаватда, ислам дин токъташдыргъан къазаватда. Эгер де мени оьлтюрюп къойса, мен шагьит болажакъман деген. Эгер де мен ону оьлтюрсем, мен зувап болажакъман деген. Экинчи душман деген, муна будур деген къыйын зат деген. Экинчиси муна будур къыйын деген. Бу да бир шайтан деген. Шайтан деген, муна буну гертиден де деген, гертиден де мекенли душман этип тутмагъа деген. О магъа деген, о мени гёре, мен оьзюм гёрмейген ерден деген. О магъа гелип бир-бир затны арив этип гёрсете деген. О бир-бир затны онча да яман булан арив этип гёрсете, мен оьзюм алданаман деген. О мени сюе оьзю булан бирче мени жагьаннемге алып ташламагъа деген. Шо саялы мен деген, лап да бек оьзюм машгъул болмакъ затлардан мен гёрдюм оьзюмню деген, шо шайтанны биринчи душман этип тутмакъдан деген. Ва къалгъан затланы арекге салдым деген. Учитель айта бугъар, валлагь, сен арив затны англагъансан, арив затланы амал этесен деп айтгъан. Бешинчиси недир деген. О айта, мен деген, билемен деген, гьар инсан бу дюньяда яшайгъан заманда оьзюне яшамагъа бир уьй герек деген. Уьй болмаса болмай деген. Оьзю тизеген, тизип этеген, къурагъан уьйлери бола деген. Мен деген, шо тизеген уьйлерде оьзюмню къабурумну гёрдюм деген. Оьзюнде мен яшавгъа даим къалажакъ деген. Олай болгъан заманда мен деген, гьакъыллылардан оьзюмню англайман деген, эгер де шо мен къабурумну тизип онгарып болсам деген. Ону маънасы тюгюл, онда барып алып уллу керпичлер де барып, заттыр бу, тутагъан керпичлер алып тизмек тюгюл. Шону онгармакъ деген, яхшы амаллар этип деген, оьзю магъа тарыкълы болажакъ деген. Ва мен деген, о айта, алтынчысы недир деп сорагъан заманда мен билемен деген. Гьар затны бир зат талап эте деген. Гьар затны бир зат талап эте деген. Мени талап этеген зат бар, Азраил малайик деген. О Азраил малайик мени яныма къачан гележек, къачан мени талап этежек, мен билмеймен деген. Шо саялы гелин гиевню уьюне барып онгарылагъанда йимик деген. Мен де шо кюйде онгарылып тураман, шо Азраил малайик мени жанымны къачан алажакъ деп айтып деген. Мен шогъар онгарыламан деген. Бугъар айтды дей бу. Валлагь, сен деген, гертиден де, гертиден де, шу менден оьзюнг англама да англап, оьзюнге амал этежек затлар бек пайдалы гёрдюм деген. Шо кюйде, аявлу дин къардашларым, бизге де герек, бизге де герек. Шунча айтылынгъан затны ичинден, шунча айтылынгъан затны ичинден, уьйге баргъан заманда халкъгъа, оьзюбюзню адамларыбызгъа бир аз сама, бир аз сама юрегине тиердей затны айтмагъа тарыкъ, аявлу дин къардашларым. Неге тюгюл десе, мундан гетген заманда, къарагъыз, асгьабалар, радияллагьу ангьум, оьзлер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янында турагъан заманда, иманы оьзлени юреклерине толгъанлыкъдан чы нечик де агъызагъандай иманлары бола болгъан. Бир керен Абубакр асгьабны гёрген, оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янындан гелген. О йылай туруп геле болгъан. О асгьабагъа сорагъан дей бу. О Абубакр асгьаба сорагъан: «Неге йылайсан, болгъан сама ёкъму?» – деген. О айтгъан: «Болмай нечик болмасын?» – деген. «Биз, – деген, – Пайхаммар алайгьиссалам янында турагъан заман иманларыбыз толмакъ учун къайдандыр?» – деген. «Нечик де?» – деген. «Артыкъ да оьзю агъызып гете», – деген. Ону янындан тайып, бир аз заман уьйге барып, уьйге ювукъ болуп гелген заманда, дюньяны машгъул, дюньяны ишлери бары бир ерге гирип деген, айтгъан затлар бары бир гете деген. Шо кюйде биз де, аявлу дин къардашлар, бугюн биз де бу ерде олтуруп турабыз. Бу ерде олтуруп турабыз. Уьйге баргъан заманда, къара, булай гьалыгъыз болмажакъ сизин. Бу гьалны, аявлу дин къардашлар, герексиз сиз баргъан заманда уьюгюздегилеге бир аз сама тийдирип айтмагъа. Бир керен бир гиччи яш имамны ваъзасын тынглагъан. Оьзю Укашаны хабарын барыгъыз да эшитгенсиз. Укашаны гьакъында хабарны эсгерген заманда гелип атасына, атасы гелип оьзюню яшларын жыйма да жыйып, шу ваъзаны тынглагъан сонг гелип оьзюню яшларын жыйып айта: «Яшлар, олтуругъуз», – деп олтуруп айта. Шу Укашаны хабарын эсгерген атасы бир арив кюйде, шу имам айтгъан кюйде. О заман бир гиччи яш болгъан. Шу хабаргъа тынглай туруп, гёзьяшларын билеп берген. Атасы айта бу яшгъа: «Яшым, неге йыладынг?» – деген. «Атам, – деген бу яш. Бу яш айта атасына: «Атам, – деген, – мени, – деген, – къыямат гюн болгъан заманда, – деген, – Муна шу сен магъа шуну айтгъан, айтдынг сен магъа шу хабарны деген. Ва мен деген юрегиме тийип йыладым, гёзьяш тёкдюм бугюн деген. Къыямат гюн болгъан заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа мен деген, шу сен магъа айтгъан хабарны айтып деген, шу мени юрегиме гирип деген, шондан магъа гёзьяш акъгъанымны деген, мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айтажакъман деген. Ва мени эсиме геле, шо саялы Аллагьу Таала мени деген женнетге гийирер деп айтып деген. Аявлу дин къардашларым, бу яшгъа булай йылардай иманны ким берген? Атасы тюгюлмю, аявлу дин къардашларым? Гьар жума жума намазгъа гелесиз, гелген заманда, аявлу дин къардашларым, ният этигиз, ният этигиз. Гелген заманда, валлагьи, мен шунда гелген заманда бир сёз де уьйге барып айтарман деп айтып. Эгер биз де айтмай, оьзюгюз гелип тынглама, тынглап, оьзюгюзню иманыгъызны артдырып турсагъыз, аявлу дин къардашларым, валлагьи, тангала къыямат гюн болгъан заманда, яшлардан аталар къачагъан заман, аталар яшлардан къачагъан заманда, о къыямат гюн болгъан, аявлу, къыйын болажакъ бизге барыбызгъа да. Шо саялы бу уьч гюнлюк дюньяда бизге, валлагьи, герек, аявлу дин къардашларым, бир аз сама бу яшланы жагьландырмагъа. О яшлар гьалиги заманда жагьланып тура, озокъда, къарап туруп. Гьалиги заманда бу болуп турагъан пышдырыкълар, аявлу дин къардашларым, бу вообще динге къыйышагъан затлар тюгюл. Къарагъыз, аявлу дин къардашларым, бир керен эшитген бусагъыз да ярай. Имаму Шафии, разияллагьу ангьу, ону имам Агьмад уьюне чакъыргъан заманда, бу уллу хабар эсгермей къояйым. Гьасили калам, эсгерсе де, иншааллагь, пайда болажакъ. Имам Шафии гелген заманда, имам Агьмадны уьюне къонакъгъа гелген заманда, имам Агьмад огъар арив къонакълай деп арив аш да салгъан. Бу гелип ону ашап, арив бекинип, тоюп, тоюп, бекинип бир ашагъан. Ашагъан сонг, булар да гече къалгъан, гече де къалып, эртен тургъан заман намаз къылгъан. Муну уьюндеги тиштайпа къызы болгъан деп де айта. Бу, гьасили калам, муну тергеп тургъан. Эртен атасына айта. Атам, деген, валлагь, сен айта эдинг, деген, бу имам Шафии булай уллу-уллу имамлардан, бекерли илмусу токъташгъан, олай-булай деп айта эдинг. Оьзюнг айтма да айта эдинг, булай кёп ашамакъ макъталгъан зат тюгюл деп айтып, деген. Валлагь, бизде гелгенде бу кёп ашай, деген. Кёп ашай, деген. Эртен тургъан заман намазын да къылды, намаз жувунмагъан кюйде, деген. Бу оьзю жавап берме алгъасамай, имам Шафииге сорай, шу кёпден мени къызым сорай шу эки соравну. Сен мунда гелген заманда кёп ашадынг, деген, бизге. Ва экинчиси, деген, намаз къылдынг, эртен намаз жувунмагъан кюйде, деген. Шуну англат да бизге деп айтгъан заманда имам Шафии айта, имам Агьмадны уьюнде болгъан чы бу. О айта, сен, мен билемен, сени уьюнгде гьалал затдан къайры да зат болмажакъ. Шу гьалал булан оьзюмню къурсагъымны тойдурма сюемен, деген. Гьалал зат булан. Экинчиси, деген, мен юхламагъа деп турагъан, ятмагъа деп турагъан заманда бир гьадис эсиме гелди, бир гьадис. Шо гьадисге, деген, шо гьадисге 100-ден де артыкъ гьукму чыгъардым, деген. 100-ден де артыкъ, бир гьадисге 100-ден де гьукму чыгъаргъан. Шолайлыкъ да эртен болуп къалгъан. Мен юхламагъанман, намазым мени бузулмагъан, шо намаз къылдым, деген. Амма бугюнлердеги затлар, аявлу дин къардашларым, бугюнлердеги затлар. Имам Шафии 100 гьукму чыгъаргъан буса, тюз кюйде лафзда охуп болмайгъан затлар, тюз кюйде язылгъан затны охуп болмайгъан затлар, тюз кюйде язылгъан затны охуп болмайгъан затлар. Халкъгъа мен деп айтагъан динден къалмагъан. Динге чакъыра, Пайхаммар булай айтгъан, Къуранда Аллагь булай айта дей. Оьзю тюз альгьамны охуп болмай. Оьзюне сора къарасанг, валлагьи, шоланы арасында, шоланы арасында 98 проценти тюз кюйде намаз ичинде, намаз жувмагъан зат ичинде къайсы борч, къайсы сюннет чёрютмейген зат. Амма бир сёйлейген заманда бир эвтюрюне къарасанг, олар мен деп айтагъан адамлар йимик сёйлей. Орусча алма да булан аякълар айта сагъа. Ол о аякъны, мисал учун, бир-бир аякълар бар, оьзлени гьукмусу токъталгъан. О затлар бизге де къарамай, тувра халкъгъа айтып, халкъны чакъыра оьзю, оьзюне оьзю англайгъан зат, оьзюне англайгъан, англамай о зат да. Шо къурулуп къалгъан зат нечик бола? Эртен сагьат болса, биз сюйсе де, сюймесе де шо вакътиде оьзю къычыра. Шо кюйде къурулуп къалгъан затны халкъны динге чакъырмагъа ярай. Аявлу дин къардашларым, эгер де сиз герти гьакъ затны олагъа айтмасагъыз, олар батыл затны оьзлени элин толтуражакъ. Сонг, аявлу дин къардашларым, олагъа ата да ёкъ, олагъа ана да ёкъ, олагъа къызардаш да ёкъ, эл де ёкъ, ягь да ёкъ, намус да ёкъ, аявлу дин къардашларым. Сонг айтабыз, бизин яшлар къайда бара деп айтып. О яшланы биз заманында жыймасакъ, аявлу дин къардашларым, заманында яшланы биз жыймасакъ, о яшлар бизге бу дюньяда да бермеген пайдасын ахыратда тем более бережек, аявлу дин къардашларым. Шо саялы биз герекбиз гьакъ затны айтмагъа. Аталагъа герек гьакъ затны айтмагъа. Къоюп къойма ярамай, аявлу дин къардашларым. Гьалиги бир-бир аталар бар, оьзлени уьюнде къызлары уьюнден чыгъып геле, гете, ишге барып къызы чыгъып гете. Атасы туруп межитге бара. О барагъан къызгъа къарасанг, эсинге гележек, шо, нече, не деп айта шо бир бийиген ерге барагъан ерге къыз гетген деп эсинге гележек. Атасы межитге бара, тувра чыгъып къызы бара неге ишлемеге. Оьзю я юбкамы о, я да гече гийген затмы, бир зат англашылмай, шолай бир затны гийип чыкъмагъа. Я, дин къардашларым, сиз гелеген намаздан, сиз гелеген затдан савабы артыкъ болгъанны сюе бусагъыз, Пайхаммар алейгьиссаламгъа Аллагьу Таала буюргъан биринчи, уьюнгдеги адамланы сен динге гелтир деп айтып, оланы тюзле деп айтып. Шо кюйде бизге де герек, аявлу дин къардашлар, бугюнлерде уьйге къарамагъа, уьйню тюзлемеге, уьйню тюзлеген сонг герек къардаш-тувгъангъа, сонг герек хоншугъа, сонг герек юртгъа къарамагъа. Эгер де биз уьюбюздегилер булан намаз да къылмайлы, чыгъып о гюню халкъны динге чакъырсакъ, бизге халкъ кюлежек, аявлу дин къардашлар. Шо саялы бир аз заман герек биз уьюбюзге агьамият бермеге. Тепсиге олтургъан заманда къарама тарыкъ, онг къолумдан ашаймы, сол къолумдан ашаймы, бисмиллагь деп айтамы, альгьамдулиллагь деп айтамы? Шолай къарама тарыкъ, аявлу дин къардашларым. Уьйден чыгъагъан заман къоркъма тарыкъ тюгюл. Эгер де биз бир аз заман бу дюньяда къоркъсакъ о яшлардан, уллу болгъан заманда олар биз айтгъанны этмежек, аявлу дин къардашларым. Олар биз айтгъанча этмежек, оьзлер айтгъанны бизге этдирежек вакъти гележек, аявлу дин къардашларым. Къыямат гюнню бир аламатларындан бир аламаты, оьзю яш деп айта, яш, оьзюню атасын тебережек абетге, оьзюню юмругъун тартажакъ оьзюню янына. Олай вакъти гелген, аявлу дин къардашларым, бугюн. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан заманда: «Гьей Аллагьны элчиси, – деген, – бизге яхшымы бу дюньяны уьстюнде яшамагъа, яда ерни тюбюнде яхшымы?» – сорагъан болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Эгер де сизин башыгъыз тутгъан пачалар эгер де яхшы буса, – деген, – оьзюгюз бу пачалар яхшы буса, ондан сонг бу, Аллагьумма салли ала саййидина Мугьаммад, сизин пачаларыгъыз яхшы буса, эгер де этеген ишлеригиз адамлар булан бирче мушавара этип, советоваться этип этиле буса ишлеригиз, ишлеригиз булай этиле буса, сизге, – деген, – бу дюньяны уьстю яхшы, – деген, – дюньяны уьстю яхшы», – деген. Эгер де о сизин уьстюгюздеги пачаларыгъыз да тюз кюйде юрюмей буса, муна бугюнлерде къайсына къарасанг, биз тюзлюкню кёп аз гёребиз, аявлу дин къардашлар, уьстюбюздегилерден. Шолай вакъти гелген заманда оьзюгюзню этеген ишлеригиз де, этеген ишлеригиз де адамлар булан, эркеклер булан жыйылып, гьакъыллы балалар булан советоваться этилинмей, къатынларыгъыз булан этиле буса, деген, къатынларыгъыз булан этиле буса, сизге ерни тюбю яхшы, деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бугюнлерде, аявлу дин къардашлар, бизин эркишилерибиз, эркишилер, олар кёп ишни, уьй деп айтагъан затны, уьй деп айтагъан затны 80 процентин къатынлагъа къоюп къойгъан. Хозяинлар деп айтып бола. Кимдир бу хозяйка? Шо кюйде айтып, аявлу дин къардашлар, биз оланы уьйретгенбиз. Къарагъыз, олай къатынлар 40-дан сонг бар, 40-дан сонг, 40, 50 гетсин. Къарагъыз, кёп адамгъа къарасанг, къатыны айтагъан зат барын эте. Къатыны айтагъан зат эте. О уьйде хозяин. Акъча да ону къолунда, бокъча да ону къолунда, бары зат уьйде о. Аявлу дин къардашлар, биз къайда барабыз, къайда барабыз, неге ойлашып къарамайбыз? Муна биз бугюн этилеген тойларыбызда, этилеген ясларыбызда къатынланы къолунда къалгъан. Шо саялы тюгюл, аявлу дин къардашлар, биз шу къыйынлыкъгъа гелген. Къыз алып болмай, 300 минг манат, 250 минг манат бермесек. Ясгъа альгьамгъа къарагъыз, муна алдагъылар айтып гетди. Биз гьатта бизин ясларыбыз ошамай, аявлу дин къардашлар. Шу бары да, аявлу дин къардашлар, эркишилер ислам динни герек кюйде тутмагъан заманда болагъан зат. Шо саялы айтылып геле, бир къатын гиши иманы, дини булан тюз кюйде юрюйген салигь къатын гиши 1000 эркишиден олай деп айта. О не гишилердир? Оьзлени эркишин тутуп болмай къалгъан. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала бизге, я Аллагь, олай иман, къатты иман берсин. Оьзюбюз иманыбызны, динибизни мекенли кюйде тутма туруп, ахыратда пайда бережек иман. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала бизге динден англав берсин, тюз динден англав берсин. Ва шо англагъан затыбызгъа амал этмеге Аллагь насип этсин. Бу дюньяда, о дюньягъа гёчеген заманда «Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммадур расулуллагь» калималаны айтып гёчме Аллагь бизге барыбызгъа насип этсин. Шу этилинген насигьатланы биринчилей бизге пайдаланма Аллагь насип этсин. Экинчилей сизге. Уьчюнчюлей, шундан уьйге баргъан заманда, аявлу къардашларым, уьюгюздегилеге де бир сёз самакъда айтып, бир пайданы етишдиригиз. Иншааллагь, шу гертиден де сиз мажлисден чыкъгъандан сонг болажакъ, аявлу къардашларым. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.